Hello, sopi u le nao te ho, nabonchauvin thusim ngai dingin kahin lem kit uvin. Tuni hi Thailand gam thilsoh gimnei tah khat ana sei kit utin. Chujongle video achaina lam le eiho dinga thil phachom tahtah ho jong kahin sei ding ahin, achaichan ana vesoh kei ding kitem uve. 2026 August 7 ni a chun Bangkok a Debsirin Naburi School a chun thil gimnei tah khat hi ana soh in ahi. Hiche Public Secondary School hi North West Bangkok, Nonthaburi Province a Bangkrua District sunga um ahin, simlai chapang 3100 vel chule jilkung mongmong 147 vel umna 19th century laiya Thai Royal Family ten Debsirin Education Network noiya ana phudoh u ahi. Ahile hiche 7 August ni jingkah lam nidan 9 le minute 50 lah ho vel a chun school sung chu nidang bangbanga amun amuna lekha akihil laitah un, a main academic building floor chunglama kona chun thil gin nasatah khat hi ahung gingdoh tan ahi. Abul a chun school chapang ho le jilkung ho chun hiche thil gin chu meithal kikap gin ahi ti chu ahedoh vah pouvin, khonungin chapang phabep in aseinauvin, koiham khat in hiche firecracker kiti ho khu asuh ging u ham ahiloule thih khat tou hi avoh ging u ham, ahilou jongle school activity ipi ham khat abol u kahisah uve tin asei un ahi. Chutichun room sung le corridor hoa miho ajam uva apen lah lah jeng phat uva chun jilkung ho le chapang ho jong chun thil umdan ho chu ahin hedoh tauvin, school sunga chu min meithal akap ahi ti chu akicheh tan ahi. Chutichun athilsoh chu ngainep thei ahi talou phat in emergency procedure juiyin jilkung ho chun alarm raise abol un, chapang ho chu akinaipi room sung hoa chun asol lut loi jeng un, akiselsah tauvin ahi. Chutichun kot akikhachah khum un, light ho jong chu athat un, room sunga chair le bench ho chu kotpi lama chun kot tingdoh ding tin abanse khum tauvin ahi. Chutichun room sunga chun bench ho noiya akun un, akisel un, school chapang ho jong chu alhangpia kum 12 a kona 14 kikah lah ho ngen ahi jeh u chun atijat u toh akituhto un, akatho jeng tauvin, polama chun meithal kikap gin jong chu athip dih naipon ahi. Hiche school sunga mi hung bulu meithal kappa chu koi ahi kintah in ahin hedoh kit ngal tauvin, chuche school a kai mama kum 14 bep matah class 9 simlai pasal chapang khat ana hi ahi. Chutichun hiche chapangpa chun a school u physical education uniform chu akivon in, anung lama chun bag avom khat jong hi akipoh in ahi. Chuche kibuluna chu building 5 na 6 floor a kona chu hung kipan ahin, chua kona chu anoilam floor a chu hung kumsuh kit a, building danga jong chu galut kit ahi. Chutichun school ground sung mongmong a chun meithal chu 26 vei lam hi ana kap in, jilkung mi nga le school a natong mi phabep in thina ana toh un, mi tampi kichat le tijatnan ana lhut in, student ho tampi in school gate lama kona chu jamdoh ding ana ngaito un ahi. Chujongle mi tampi hi akisukha jong aum kit in, abang chu kichat husana insonga kona chu hung mo chop lhah ti ho jong aum in, ahilou jongle meithal agin phatna chu kicha ajamna lam uva akinoto nauva kona kisukha ti ho jong adimset un ahi. Chutichun hiche thilsoh a kona chun chapang hon in lama anu apate ho komin thil umdan ho chu phone a konin aga hetsah ngal tauvin ahile, chua kona chun athu chu social media le local news hon nasatah in ahung kithangdoh pai jeng tan, Pleibang Police Station a police ho jong chun nidan 9 le minute 57 lah hoa chu report chu ana mu ahitan ahi. Chutichun Nonthaburi Provincial Police Tactical Unit ho toh chun officer ho chu kitho in Potek Tong Foundation a kona rescue team ho toh kitho in kintah in school ground sung sese chu akhahchah tauvin ahi. Chutichun police ho chun security perimeter akoi un, school chapang aja a sim ho chu ol ol in alhoh doh doh un, school sung hinbulupa umna mun chan lhung thei dingin jong officer ho chun ol ol in ana gemlut tauvin ahi. Chutichun thel gin pat a kona minute 17 jou lah ho vel a chun chuche mi hung bulupa chu a school u computer room sungin khohelouvin ana kijam chu aga mudoh tauvin ahi. Kholna nei mi ho le amuna gamu police ho seidan in a room sunga chu ama le ama ana kikaplih hile kilom asauvin ahi. Chutichun kintah in emergency treatment a dingin apudoh tauvin, ahin chipetna chu hing hing nalai ahinan, hijongle hospital lam alhun uvin ana thi paipai tan ahi. Chutichun school sung chu imama asuhtup jou phat un police ho chun hiche mi bulu pa chu kholchilna ahin nei un, athelman jong chu hoiya kona hung kipandoh a, hoiya ahin kilahdoh ham ti ho ahin vechen pan un ahi. Chutia school sunga thilsoh chu kholdoh ding atiuva ahin boipi nauva chun crime scene adang khat mun chom khat in ahin puilut kit tauvin ahi. Chutichun police hon mi bulu pa chu identify ahin bol un, hoiya kona mi hi ham ti ho official address record ho ahin check un ahile, Nonthaburi province a Bangbua Thong district sunga Watlot Pladuk Valley chuche veng lah a cheng mi ahi ti chu ahin kholdoh tauvin, chutichun kholna chu ache jom peh kit in ahi. Akom avel a cheng mi ho seidan in, chuche chapang pa chu apa nu le pa, api le apu toh cheng ahi ti chu akicheh kit tan. Chutichun police team ho le forensic investigator ho chu chuche address lama dinga chun kintah in sol in aum kit tauvin, chapang pan mi buluna a aman meithal hung kondohna le a guardian ho information ima ho lahkhom ding tin ana che tauvin ahi. Chutichun officer ho chu amun agalhung uvin ahile, in asong ni neiya kisa khat, thih gate apolama kikam khat hi agamudoh tauvin ahi. Chutichun insunga chu mi um kha ding ham tin kot chu achum un, akou un, ahin asung lama kona donbutna imacha amu lou phat un authorities ho chun gate chabi kikam chu akhen lha un, insunga chun alut tauvin ahi. Chutichun insung chu alut uva ahile, school muna thilsoh sanga melse jo khat hi chapang pa, api le apu chu ani lhon in, lhunglaiya thisan dimset lah a chun athisan ana kijam lhon chu agamudoh kit tauvin ahi. Chutichun Desurin Nonthaburi school lama mi kibulu masanga chu hiche in muna hi kibuluna nasatah hi ana sohdoh ahitai ti chu kholna nei mi ho chun evidence a dingin lim ho akap un, athu chu ajihlut tauvin ahi. Chapang pa apupa chu Somjit Yimong akitin kum 73 ahitan. Ama chu ground floor a kitchen lhunglai in athisan mudoh ahin, kholna aneinauva konin ama chu meithal a anung lama kona hi kikap ahi atiuvin ahi. Chutichun insong chunglam pa alupna chunga chun kum 74 a tah apinu alupna chunga athisan mudoh ahi kit in, ama chu a imut petna kikap lih den hidingin akilangin ahi. Ahin khonunga forensic team hon akholdoh nauva kona confirm khat chu ahile, amani hi mi khat khut a kikap lih lhon ahin, alu lhon asuhkhah jeh a ani lhon a hi thipai lhon ahitai tin aseiyin ahi. Chutichun athu ima hetbena ding tin police ho chun aheng akom uva cheng mi ho chu thudoh ima anei un ahile, mi atamjo chun chutia ginmona thei ding meithal gin hijongle ima kajadoh pouve tin asei kit un ahi. Ajeh chu hiche chapang pa chule api le apu toh achennau chu farm kibolna farmhouse khat ahi jeh chun, amuna chu gancha le vacha ima ho jong deljamna dinga hi firecracker ho ana kihaman jing, ana kisuging jing ahi. Chuti jeh a chu hiche ni jingkah a meithal gin chu akom avela cheng mi ho chun chuche firecracker ho kisuging hiding ham tia hi alung u chu ana lah lou hiding ahi. Chutia chu chapang pa chun api le apu atha jou phat na chu gate kot chu apolama hi akam a, ameithal chu akipoh a school lam ana che ahitan ahi. Chutichun chapang pa in aman meithal chu registration record ho ahin check kit uva ahile, CZ-75 compact 9 mm semi automatic pistol apu in ana kichoh ahi chu ahin hedoh kit tauvin ahi. Hiche meithal chu apupa in insunga wardrobe sung khat a hi chabi akam a, akivenna dinga ana kikoitup jing ahin, ahin itiham khat na chu hiche chapang pa chun apupa meithal koina chabi kikam chu ana hondoh a, chule asunga achang 100 round lam kapna thei ding le chemcha jong ahin kilahdoh a, hiche chu abag sunga hi ahin sel a, school lama chu hung ahi. Ahile chutichun police ho chun hiche chapang pa chun iti dana hoiya kona chu iti lamdol a apupa cabinet chabi kikam chu ahin hondoh thei hiding ham ti ho jong chu kholdoh ding ahin tup kit tauvin ahi. School mun hilouva a in mun lam uva thilsoh a kona hetdoh thei kit khat chu ahile, hiche boina violence chu school muna mi ho ahin ban kap chop masanga kona chu in mun langa kona hi ana kipan ahitai ti chu mu thei ahi. Hijeh chun police hon hiche kibuluna chu itiham a hi hetman louva hung moh sohdoh jing hi ham ahilouleh sot a kona phatah a kigong tupsa hitam ti ho chu ahin boipi kit tauvin ahi. Chuti chun traffic CCTV footage ho le school sunga security camera ho le digital device chom chom mangin evidence ding ahin hol pan kit tauvin. Thailand National Police ho chun August 7 ni jingkah a thilsoh chu anung ama phatah in ahin vechil kit un ahi. Kholna nei mi ho a kona kimu dan in hiche chapang pan meichang alah dohna a chu meichang chu bom thum um a, bom khat chun meichang 50 cheh anei ahi. Chutia chu bom ni chu akilah a, insunga chu api le apu thana a chu chang ni hi ahin man a, round ni ana kap doh ahile meichang chu 98 bou um ahitan ahi. Apupa chu insung kitchen a chu akap lih den a, chu akona chu achung lama chu kaltou kit a, apinu chu alupna muna a imut lai a chu aga kap lih den kit a ahi. Chutia chu chujou nunga chu meithal ahi a, meichang ahi a, chule chemcha chutoh a bag sunga chu akihet lut a, a school lam uva chu ana che kit a, nidang bang banga hi school activities imama ho a jong hi pan aga la a, chule flag ceremony a jong chu pan ana la kit ahi. School first class iti ding ham, first period chu nidan 8 le minute 30 a ana kipan ahin, second class chu nidan 9 le minute 20 vel a kipan kit ahi. Chutia chu nidan 9 le minute 53 lah ho vel a kona chu chapang pa chun building 5 na a 6 floor sunga kona chu mi ho chu ahin van kap pan a, classroom 38 na sunga teacher pa chu ana kap lih masat pen ahi. Chua kona chu classroom dang khat na hi lut kit a, chu sunga chu jilkung mi ni hi akap lih be kit a, school chapang mama adang khat jong ana kap kha kit ahi. Chuti chun minute khat jou vel a hin fifth floor lam a chun ache suh kit in, chua chun meithal magazine ima ho akhel kah lah le ameithal chu ahung o kha jeh chun school chapang tampi hi ana jam doh man in ahi. Chuti chun ameithal chu ahin kisem pat kit in fourth floor lam in ache suh be kit in, chu mun a chun a school u deputy director pa le a secretary nu amani chu ana kap lih kit in ahi. Chuti chun chapang pa chu ahung kum suh be be kit in, building 5 na a kon in building 4 na lang a chun ache kit in, nidan 10 le minute 2 lah ho vel a chun Plabang Police Station a kon in patrol officer ho jong chu school mun a chun ahung lhung tauvin ahi. Chuti chun police ho chun chapang pa chu kihoupi a, athilbol chu ngahsah ding atiuvin, ahinlah nidan 10 le minute 8 lah ho vel a chun ama le ama ana kikap lih tan ahi. Chuti chun police officer ho chu building sung a chun alut jel kit un, amun ima ho chu asutup un, mipa chu emergency treatment a dingin ahin pudoh tauvin, ahinlah lampi kah lah in ana thipa kit tan ahi. Chuti chun police ho chun chapang pa a kon in CZ-75 compact 9 mm pistol ahin, meichang aval doh sese toh chun achemcha chule chapang pa personal thil imama ho jong chu abon in ahin lakhom un ahi. Police ho seidan in school campus sunga chun meithal chang 26 tabang hi ana kap doh man in, chang 34 vel kap doh lou aval um nalai ahi. Police hon akhol doh dungjui in a in mun lam uva api le apu akap lihna meithal le school sunga mi phabep pi akap lih kitna meithal chu kibang bang ahi tin jong evidence pum in amudoh un. Hiche meithal vang chu apu in legally a ana kichoh license gun hi kit ahi. Chuti chun mi kithana scene ho a kon evidence imama alah doh ho chu forensic team hon examination a dingin athot doh kit tauvin, a case chu ajui jom peh un ahi. Chujou chun police ho chun hiche mipa toh akinaipi a inkote, ajilkung ho le a classmate ho chule adang dang ama toh kinaina nei ho jouse koma chun statement ho alakhom un, a phone ho ahin, a computer ho ahin, online account data ho kisan phatah in seize ana bol un ahi. Chuti chun chea kona information ima amudoh ho chu amang kit un, ahin vettoh uva ahile, amaho a dingin dohna lentah khat hi ahin semdoh kit tan. Hiche thilsoh hi apehna lunghan husan thilsoh ham ahilouleh sot a kona phatah a ana kigongsa hitam ti, chule ipi jeh a chutabang thilse nasatah chu chuche chapang chakhet pa chun aboldoh ham ti ho chu dohna um ho chu ahitan ahi. Chuti chun kholna nei mi ho chun chapang pa insung background ho chu hoi deuvin ahin vethah jep kit un ahile, ama hi aneo laiya kona anu le apa ana kikhen ahitan. Kum 2 vel ahi lai bep ma kona hi api le apu toh ana chengkhom ahitan ahi. Apu chu bank manager a natong ana hi in, ama chun atupa chu alungset mama jengin, phatah in ahin kisin in, lekha jong phatah in ahin simsah in ahi. A inko dang ho le akom vela cheng mi hon jong chapang pa chu mi phatah, mithip hinkhen ahi tin aseiun. In a kona jong mo vadoh behseh seh lou, in muna a computer koma phat tamjo aman ji ahi atiuvin ahi. Police hon jong chapangpa chu alung kisuh louna, alung boina, psychiatric treatment aneina record ho le history imacha jong amudoh pouvin ahi. Police ho seidan in chapangpa chun achesa kum 1 kum 2 sung ho a chu regular tah a hi online a meithal ho search ana bol ji a, iti manchah diham ti ho hi ana vetlhih jing ahi atiuvin ahi. Khatvei jong chu online a BB gun kiti meithal tahtah ahilou vanga, thi apa jep jep ho le nylon ho kap vang jet jet jeng thei ding khat hi ana ki order in, school in ahin kipoh in ahile, ajilkung hon ana hetdoh jeh un ana lahpeh tauvin ahi. Apu in anei meithal tahtah pa jong chu ama a dingin aman dan ima kikhe talou ti ding ahin. Hiche api le apu atha masang langa chun apu meithal lim chu a personal Instagram account in ana post kit in ahi. Police hon chapangpa computer le electronic device ho a kona data recover abol uva avetchil nauva chun, hiche August 7 ni masang jep lah hoa chun gamdang danga thingnoi hon mipi alom alom a athanau mass shooting video ho ana hol a, ana vet dan history ho jong chu amudoh un ahi. Hitobang thil nasatah khat aboldoh jeh chun police ho chun hichepa hin meithal kap dan hi ajil masat ahidem ti aginchat nau jong ahung umdoh kit tan. Hijeh chun hiche chapangpa te achennau area lah ho chu meithal akikapna mun amu kha diu ham ti hon ahol le un, ahinlah ima vang amudoh deh pouvin ahi. Tuchana kholna aneinauva konin hiche chapangpa chun ipi ding pentah a chutobang thil chu aboldoh jeng ham ti chu ahedoh naipouvin, amaho lunggel a konin aginmo pen ho chu ahile, school sunga boina, aloi apai ho toh akikah u boina ahilouleh a insung kikah uva boina ho jeh hi pen inte ti chu ahi. Hiche ho jouse lah a aha ginmo dehset pen u khat chu ahile, school sunga kon boina chu hi pen ding ahi ti hi ahitan. Ajeh chu chapangpa loi ho akinaipi tah khat in aseina a chun, achesa nikho phabep lah a chu school lam thu a hi lungnopmona hahsatna tah hi anei e tin asei in ahi. Ajeh chu apinu jong chu school a jilkung mama ana hi jeh a chu a academic performance chu asuhsang ding, alekha simna a jong strict tah a achepi ding tia hi pressure hatah a ana peh ji dan ahi. Chutia school sunga mi abulu masanga chun chapangpa chun a Thai language teacher nu chu hoiya um ham tin ana dong e, ati jeh u chun police hon ama chu kimupi a, amani kikah a chu itobang relationship um a, chapangpa thu a chu midang hetlou ahet um kha ding ham atiu ahi. Hiche thilsoh na ajeh hidinga aginmo kit khat u chu ahile, school bully ahin. Report ho a kona kimu dan in hiche thilsoh masang first period ho sung jenga jong chun chapangpa chu a classmate hon a eng eng in abol un, adai chavai un, physically in jong assault abol un ahi. Hijeh a chu hiche tobang ho chu sot a kona ana so jing na jeh a chu, chuche mi eng bol jing ho chunga phulahna dinga chu school a chu meithal ahin kipoh hiding ahi. Ahin police ho chun aloi ho le a classmate ho thudoh ima anei uva kon amudoh kit u chu ahile, chapangpa chu kabol gim nau jong aumpon, kasuhgenthei nau, ka engbol nau jong aum khapoi tin asei kit un. Hijeh chun amit tah uva amu lou jeh u chun ahiti mong mong e ti asei thei deh tapouvin ahi. Ahile hiche chapangpa chu api le apu in ahinkho sunga hatah a ana lungset lhon a, chutia chu amaho kikah a chu ima kitomona thei ding umlou hel ahi ti jong a inkoteu dangdang ho jong chun asei un ahi. Itiham khat a chuche August 6 ni nilhah le August 7 ni jingkah ho a chu amaho kikah a chu kinahna khat tou hi hung sohdoh vangvei kha hiding ham ahilouleh api le apu toh hin sotna kona ana kilungnopmo nau khat tou hi um kha a, chutia chu api le apu chu thadoh a achanga chen ding ana ngaito jingsa ahidem ti ho jong chu alungdon nau dohna ahet nom ho chu ahi. Chujongle iti dan a a school lam uva mi ho target ahin bol kit ham ti ho jong chu lungdon umtah khat ahi kit tan. Kholna nei mi ho adinga jong hetlou a poimo tah khat ahi. Kholna nei mi hon ahin mudoh kit dungjuiyun school sunga chapangpan abulu a atha masat pen ho chu alhangpia jilkung ho le school sunga natong ho ahiuvin. Chutia chu building sunga avale petna chu mun khat a hi a school u suthenga pang janitor pa jong chu atupa ahi nan, ahinlah ama chu imacha ana lo pon ahi. Hijeh a chu police ho tahsan dan a chu hiche ami buluna hi random tah a atoto a kap hilou a, tha dinga agel a akoisa um hitei ding ahi ti chu atahsan u ahi. Agam Prime Minister Anutin in jong aseina a chun hiche mi bulu pa hin amitha ho chu alhendoh a, ana kaplih ahi ti chu mi jouse ngaidan le ginmo chu ahitan ahi. Ahinla tuchan a hin hiche thu chu akicheh naipon, chapang pa chu school a chu jilkung ho khat bou that dinga hi ana che ham ahilouleh amitha ding jouse asimtoh sel a ana che a atha chai ham ti ho jong chu aboipi kit tauvin ahi. Academic pressure le school sunga kitomona chule insunga boina ho le chutia amitha ho alhendoh a athana ho chu aha boipi pen u ahung hitan. Police ho chun hiche thilsoh chu ama chunga thilse khat soh jeh hinte atiuvin. Ahin, abangin phat sot tah a kona alungdam louna khat tou hi ana umsa hita ding ahi tin jong asei kit un ahi. Ahile hiche case hin issue lentah khat jong hi ahin semdoh kit tan. Thai mi ho le a society sung uva hitia meithal nei theina dan kisem pa hi asemkhel u hita ding ham ti jong hi ahi. Ajeh chu hiche chapang pan mi kapna a aman CZ-75 compact 9 mm pistol chu black market a ana kicho jong ahipon. Chapang pa apu Somjit Yimong chun legally a ana kicho a phatah a register ana kibolsa ahi. A inkote ho a kona kimu kit dan in hiche meithal chu apu pa hin thingkhong khat sunga hi phatah a chabi akamkhum a akoi ahin. Itia kum 14 bep chapang khat in ana lahdoh a, mi thana aman thei ham ti ho mi jouse lungdonna ahitan ahi. Hichea chu mi tampi ho hin chapang kum lhing nailou khoiphah thei dinga chutobang meithal kikoi chu tin api le apu jong chu themmo achan jong aum kit un ahi. Thaite danpi noiya khu milham in hitia ama le anei agou ho venbitna dinga hi dan in apeh requirement ho alhin jou pouva ahile meithal akichoh uva anei thei diu tia hi phalna apeh u ahi. Chujongle Southeast Asia a dinga Thailand gam hi civilian firearm nei highest rate ana lah ahin, 2017 Small Arm Survey Report a kona kimu dan in agam sunga meithal um ho jouse lah a 10.3 million ho vel hi milham a ahin. Chuti ahile mi 100 lah a 15 chun meithal anei cheh tina ahi. Ahin hiche hi overall estimate maimai ahin, Thai government official registration a toh kibang lou ahi. Hitia dan dungjuia kicho a register kibol meithal ho tilou in jong Thailand a hin register kibol lou illegal meithal jong tampi aum kit in, chujongle achesa kum phabep sung hoa chun Thailand gam sunga hin blank guns kiti meichang kapna hilou, amei lou bou kapna dinga kisem jong hi ana tam mama jengin. Ahin hiche ho chu mihon manlhom chachan akichoh kit un, meichang kapna thei dingin ahin semdoh kit un ahi. Chutia register kibol le register kibol lou, chutah le modify kibol thei meithal ho athuma dimsetna aumkhomna chun Thailand gam sunga meithal lam control bol ding dan chu government a dingin jong hahsatna ahin petan ahi. Hijeh a chu chapang akum lhing nailou ho dinga jong meithal nei theina le koi theina chu ahin bailamsah chom dehset a, chapang chacha hon jong hiche meithal parts ho le blank guns ho chu akichohna thei u ana bailam mama jeng ahi. Hijeh a hin hitia gamsunga milham in meithal a million cha sim aneina muna hi koiho chun meithal achoi thei ding ham ti pa chu semtoh ding ham ahilouleh koiho chun meithal anei thei ding, akichoh thei ding ham ti pa joh chu semtoh ding ham ti jong hi aboi um khop seh kit ahitan ahi. Hiche Nonthaburi case jong chu munthip khat a ana soh thil jong ahipon. Hitobanga hi hem le thel manga kitha kimatna hi Thailand gamsunga jong hi ana soh jing khat chu ahi. Thilsoh jouse hin anunga ajeh le atup khat um cheh ji ahin, ahinla hiche ho ahin hem le thel ahung jao ji tengle boina chunga boina son son ahung hi ji tan ahi. 2020 a chun Nakhon Ratchasima kiti military sergeant khat hi midang khat toh gamthu a akiboina hon jeh in a military meithal mangin ana kiboi khauvin, hijeh chun Terminal 21 shopping mall sungin meithal ana lhan mi 29 jen ana that khan ahi. 2022 kum jong chun Nong Bua Lamphu kiti police officer ana hisa khat, police a kona ana kinodoh mi khat hin child care center khat meithal le chemcha mangin ana bulu in chapang neocha cha mi 22 jaona in mi 37 in thina ana toh kit un ahi. 2023 October lha a chun Siam Paragon Shopping Mall, Bangkok a kum 14 bep a tah chapang khat in blank gun modify kibol ho mangin thel ana lha kit in mi thum in thina ana toh kit in ahi. Abanin tu anai pen a thilsoh dang khat, 2026 January lha jong chun Songkhla Province sunga Hatyai District a Pong Prathan Kiriwat School a kibuluna khat ana um kit in, kum 17 a tah chapang khat in police officer khat meithal ana sa lhah peh in a principal pau ana kaplih in ahi. Hiche case ho hi iga nung vetvet na ahile, athilse boldoh ho le athil boldoh nau mun ho chule ajeh ho hi kibang lou, achom cheh ahi nai in, ahinlah kum lhinglou chapang khut a hem le thel ahung chuh teng le ahung sohdoh aga chu kibang bang hi kit ji thou ahi. Hiche Debsirin Nonthaburi School a thilsoh jong chu athilsoh pet na chu jilkung hon kintah a hi police ho ana call ngal uva ahile, hijeh a chu school chapang tampi jong hi ana huhdoh man maimai u ahi. Chujongle hiche thilsoh chun a school security system chu adet lou dan ho jong chu akomu kit in, iti dan a school chapang khat in chutia chu school sunga chu meithal le meichang chule chemcha ho kisan jong chu ahin kipohlut jeng thei ham ti ho mihon dohna abol un ahi. Hiche thilsoh jou nung a chun Thai government in agamsung school ho a security lam khautah a asem diu tin jong thupeh ahin nei tauvin, Ministry of Education pan ana thuphon na kit khat na chun, jilkung hon chapang ho school alut masang uva ahin thilpoh ho jong phatah a avettup peh diu tin jong aseiyin, chujongle school sunga chapang ho kikah a boina thei, khat in khat engbolna, a group a group ma kitho a mi khat suhgenthei jingna kiti ho angah diuvin jong aseiyin ahi. Chujongle government in nikho 90 sunga agamsung themjilna mun ho safety framework phatah a ahin suhtup diu tin jong kitepna anei un ahi. Hiche athilbol u hi agamsunga hem le thel ho themjilna mun school sunga apohlut dingu suhtang ding ti sehseh ahipon, jilkung le student ho chunga hi thilse ahung lhun ding kihet masanga imama ventup pa thei teina ding atiu ahi. Hiche 2026 August 7 ni a Debsirin Nonthaburi School a thilsoh gimnei ahin, mihem ko in thina ana toh in, hiche ho lah a chun mi gabulu chapang pa api le apu jaona in jilkung mi nga le school sunga natong mi ni ajaovin ahi. Chujou nung chun kum 12 a tah numei chapang khat akiha suhkhah nu jong chu ana thi paipai kit tan. Ami bulu chapang pa jong chu athi tan, agom gom in mi 11 in thina atoh un ahi. Khonunga Thai government a kona report updates kimu kit dan in midang 27 jong hatah a kisukha aumun, teacher le staff ho panhalahna jal in adang vang ana thi be sam pouvin, akisukha athi be aum sam pouvin ahi. Hiche thilsoh jou nung a chun Debsirin School chun aban class alah ding ho jouse chu ana suhai un, kholna nei mihon athilbol diu ajona thei diuvin school chapang ho le teacher ho hiche thilsohna jeh a alung kicha den ho, traumatize nei ho dingin psychological support program khat jong hi aneipi un ahi. Ami thatpa jong chu athi ahitah vangin kholna aneinau chu akichai naipon. Thai police hon evidence ding imaho achomkhom jing un, witness statement le adang dang jong hi alakhom jing un. Hiche thilsoh chu ipi jeh pentah a kiboldoh a, iti ham ti chu hetdoh tei ding hi angaito jing un ahi. Tunia dingin thusim hichan chu hintin. Ahile tuhin eiho dinga thil phachom tah khat hin seiyin kating. Chuchu ipi ham tia ahile, ahelou ho dinga vang chu ngolhoi tah hiding ahin, ahinla phaten ana ngai poupou in lang hileu chun iphatchom nau hitei ding ahi. Ajeh chu tukhang hi ivet na ahile computer khang ahitan, ima jouse hi computer a kibol ngen, ahiloule online a, internet a thil kibol ngen ahitan. Hijeh a chu mihem khantouna hi asang a sang jeng ahitan. Masang laiya ulsa longa neh kiholna kiti ho chu chebeh talou ahin na. Ulsa longa neh kihol a, sum le pai kihol ding ti chu ase e tina ahipon, aphamo e tina ahipon. Ahinla mihem in boltheina le alunglutna jat chom chom, bolnom jat chom chom kinei ahin na. Hijeh a chu tunia isei diu jong hi thachol lou hel a, ahiloule ulsa long louva itobanga sum imu thei ding ham ti ho kahin sei ding ahin na. Abang chun ulsa long lou hel a sum muna thei ti kaseidoh a kona chu nangaida jeng tamai thei u na, nadalhah tamai thei u ahi. Ahivanga kahin sei ding hi ngai poupou lang hile chun, Tunia kasei ding hi kijou bolna jong ahipon, mi kilhepna jong ahipon, atah ahi ti proof aum jeh a kahin sei ding ahin na. Tunia kasei got pen hi freelance work ahin na. Eiho pao chun iti kisei le ihet them diu vem vang chu kahepon. Freelance ti chu ipi ham online a kona natohna ti jeng uten na, het bai pen ding a chun. Ahin hiche pen vang hi chu adang ho toh kibang kit lou ding na. Ajeh chu tulai hi AI khang ahitan na. AI a kona video kisem, ahilou le lim kisem, jat chom chom kibol ti ho hi social media mang ngen jong ahiuvin. Hijeh chun social media ho a jong hi ihet soh kei diu ahin na, imu soh kei diu ahin. Hijeh chun hiche AI ho manga hi sum min iti ho lam, eihon jong imu thei uvam ti pa chu kahin sei got ahin. Adang tampi jong aum nan, ahinla tunia hin ni bou ana sei uvin tin na. Akhatna dingin Outlier kiti hi internet tham jing ho, ahilou le online a thil bol jing ho chun nahet diu ahin na. Outlier kiti hi AI train kibol a na, asunga khu task ho kibol a, ahilou le AI, amaho AI ho khu train kibol a, task ho kicomplete na, hiche bol man a khu a company in sum eipeh hi chu. Hiche chu dollar a kilo ahin na. Ahin, hiche pen hi India a jong aum nan. Ahinla, Indian customer ho a hi a earning hi lhom chu. Pungkah khat sunga $10 jong lhing jou lou na. Pungkah khat sunga $5, $6 ti ho kimu ahin. Ahinla, USA, Italy, Canada, UK, Australia na ti ho a chu tam ahin. Eimi ho jong mun chom chom, gam chom chom a i um tauve ti akihe in, kipa um in na. Vannoi pumpi a hi eimite jong kium soh kei tabang ahitan. Hijeh chun US a um jong atam in, UK a um jong um in, China ahilou le Malaysia, Singapore ahilou a jong le Australia na mun chom chom a tamtah um uvin. Adeh a tunia katepna nom chu ahile, eimi ho gampam a um ho na, itobang mi hijong le akhoh poi. Nang chu housewife maimai nahi ham, ahilou le office a natong mi nahi ham, ahilou le ipi business bol mi nahi ham na, ima akhohna um poi. Itobang mi hijong le government I card nanei a, ahilou le nangma personal details akisuh pouva le boilou ahin na. Adeh a US ahilou le Australia, UK, Italy ti lang ho a um ho chun nabol diuva pha dehset ding ahin na. Ajeh chu hiche Outlier a hi nahon nabol diu aumpon, ana thao an um ahile na. India a um ho vang chu phat suhlut sah ahin na, income atam lou jeh a chun hoitah a pontho tah a ibol lou a le chun kan lou ahin, chujongle koiman jong aboipi nom behseh lou ahin na, income alhom jeh a chu. Hijeh a chu gamdang a um ho, USA ham, ahilou le Italy lang ham, ahilou le UK ham, France, mun chom chom a itah um ho chun, eimi na um uva, hiche ka video hi nahin vet uva, hiche video hi nana mudoh kha uva le, nahin contact thei u ahin na. Ajeh chu, hiche a thil ibol diu hi thil dang ahipon, nahon natoh diu aumpoi, nahon natoh diu imacha umlou ahin, nahon nabol diu pen chu, hiche Outlier a hi nang min a account kihong ding, nang min a account ihon diu, hiche account a chu kihonna kahin toh diu, nang account sunga nakitoh man, company in sum anpeh pa chu profit kihop ding, ti hi chu. Ajeh chu tun bang hin vetsah ing kating na. Hiche laiya hiche bang hi la lim kahin vetsah ho jong hiche hi Outlier account, Handshake, Handshake AI kiti ho a kona kimu ahin na. Hiche hi hapta khat lo hi chu. Hapta khat a dollar 1500, 1600, 2000, 3000, abang le 4000 cheng amu nau jong um ahin na. Handshake AI, Outlier AI kiti ho a kona hi sum tampi tahtah kimu thei ahin. Ajeh chu asunga task bol man pa khu na. Task bol man pa khu, task khat na khu 1 hours a, abang chu $20, abang chu $30 ti ho ngen hi apeh u ahin na. Hijeh a chu hapta khat sung seh seh a jong khu dollar 1000, 2000, 3000 cheng cheng mu thei ahin na. Hijeh a chu gamdang a um eimi ho na, eimi mong mong hi hijongle tun bang gamdang a um ho na, agam mi ho nangin nakihetpi, naloi napai ahilou le nangin nakihetpi ho naseipeh thei um a le seipeh un lang na, nin contact leu chun hiche Outlier account a hi account ihon uva, na account sung uva chu keihon toh ding jouse chu ana toh ding pa chu katoh diu ahin na, AI ho train kibol ding, ahilou le jat chom chom a kibol ding, nangma personal details chu ima asuhkhah ding umpon, boina ding imacha umpon na, nangma min a account sem ding pa bou chu nanga dinga poimo ahin, adang chu apoimo ima umpon. Ana toh a kona asum mu chana chu nang boina ding um talou, na account chu sem chai a le, achunga chu anatoh ding chu keihon katoh diu ahin, hapta chenga payout um ahin na, hapta seh a sum kimu ahin, every Tuesday a hi sum kimu ahin, hijeh a chu hiche every Tuesday a chu sum akimu jat jat chu hiti tia hi kihop ding ti pa chu hung um kit intin. Hijeh a chu Outlier account a kona jong hi hithei, chuban le Handshake AI kiti jong ahoi ahoi khat aum kit in na, hiche a jong chu account hon kit thei, hiche a chu asunga jong chu anatoh ho chu kibang bang ahin, AI train kibol mama ahi kit in na. Hijeh a chu adang jong kati pon, gampam a um ho, naloi napai hiti tabanga ahenom, abolnom um a le, account hon kihong un lang, ahilou le nakihon theilou jongle nin contact un lang, kei toh kitho in hong utin. Hapta khat na dollar 400, 500 ahilou le, eiho India dinga dih a chu hapta khat na 100 dollar hijongle, kholang peh ta chu 10,000 lang ti nei ta chu na. Ahin Outlier toh Handshake AI a hi hapta khat na hi 1,500 a kona 3,000 alhom pen a earning um ahin na. Hijeh a chu abolnom hon, itiham khat na gamchom a um eimi ho na, adeh a eimi ho, ka video hi nana vetdoh uva namu uva le nin contact un lang. Asunga hilai hi details ima jouse chu kimoh sei chai jing theilou ahin, hijeh a chu nin contact un lang, phone number description a koi ing kating, chua kona nin text un lang, thil umdan ho chu kicheh tah a eikihil uva, hiti ti bol ding ahi ti pa chu isei diu hin tin na. Hijeh a chu sum muna ding hoitah ahi jeh a chu nahon tha nasen lou diu, naho ulsa lonna ding siki man jong umlou, sum siki nasen na diu jong umlou, free a sum namu theina diu ahi jeh a chu kahin sei ahin na. Aphatchom jeh a chu kahin sei ahin, aphatchom lou a le chun ken jong YouTube ma phat lut lut in hin sei pong kating. Aphatchom jeh a chu kahin sei ahin, kasei banga chu naho mina akibol theilou jongle, naloi napai abol thei ding nahet um a le, nin contact thei u ahi. Hiche Outlier toh Handshake AI a dinga abol thei gam ho chu Italy ahin, USA ahin, Switzerland ahin, Australia, Canada, New Zealand ti ho na. Hiche ho a chu earning tam ahin, hiche ho gam a kona mi ho chu kidei dehset ahi. Adang dang, eiho lang Asia lang ho, China, Indonesia, ahilou le mun chom chom India a jong chu um nan, kasei banga chu chu earning alhom jeh a chu kifocus lou, earning tamna USA, Italy, Switzerland, Australia, Canada, New Zealand kiti ho na. Hiche ho chu kia focus in, hiche ho gam a kona chu bol thei ding nahet u aum a le nin contact un ti chu kahin sei ahi.